Némée. Depuis que le dompteur entra dans la forêt, en suivant sur le sol la formidable empreinte, seul un rugissement trahit leur étreinte. Tout s'étue. Le soleil s'abîme et disparaît. À travers le hallier, la ronce et le guéret, le pâtre épouvanté qui s'enfuit faire Tirinte, se tourne et voit d'un œil élargi par la crainte surgir au bord des bois le grand fauve en arrêt. Il s'écrie. Il a vu la terreur de Némée, qui sur le ciel sanglant ouvre sa gueule armée, et la crinière éparse les sinistres crocs. Car l'ombre grandissante avec le crépuscule fait, sous l'horrible peau qui flotte autour d'Hercule, mêlant l'homme à la bête, un monstrueux héros. Steinfall et partout devant lui, par milliers, les oiseaux, de la berge fangeuse, le héros des Vals, s'envolait, ainsi qu'une brusque rafale, sur le lugubre lac dont clopotaient les eaux. D'autres, d'un vol plus bas croisant leur noir réseau, frôlaient le front baisé par les lèvres d'Omphale, quand, ajustant au nerf la flèche triomphale, l'archer superbe fit un pas dans les roseaux. Et dès lors, du nuage effarouché qu'il crible, avec des cris stridents plus d'une pluie horrible, que l'éclair meurtrier rayait de traits de feu. Enfin, le soleil y vit, à travers ses nuées, où son arc avait fait d'éclatantes trouées, Hercule tout sanglant sourire au grand ciel bleu. Nessus, du temps que je vivais à mes frères pareils, et comme ignorant d'un sort meilleur au pire, les montes saliants étaient mon vague empire, et leur torrent glacé lavait mon poil vermeil. Tel j'ai grandi, beau, libre, heureux, sous le soleil, seul, éparse dans l'air que ma narine aspire, la chaleureuse odeur des cavales d'épire inquiétait parfois ma course ou mon sommeil. Mais depuis que j'ai vu l'épouse triomphale s'ouvrir entre les bras de l'archer de Steinfall, le désir me harcèle et hérisse mes crins. Car un Dieu, maudit soit le nom dont il se nomme, a main lue dans le sang fiévré de mes reins, au rite de l'étalon l'amour qui dompte l'homme. La Centauresse, jadis, à travers bois, rocs, torrents et vallons, errait le fier troupeau des centaures sans nombre. Sous leurs flancs, le soleil se jouait avec l'ombre. Ils mêlaient leurs crins noirs parmi nos cheveux blonds. L'été fleuri en vint l'herbe. Nous la foulons, seuls, l'antre désert que la broussaille encombre. Et parfois je me prends, dans la nuit chaude et sombre, à frémir à l'appel lointain des étalons. Car la race de jour en jour diminuée, des fils prodigieux qu'engendra la nuée, tout délaise et poursuit la femme éperdument. C'est que leur amour même au brut nous ravale, le cri qu'ils nous arrachent est un hennissement, et leur désir en nous n'étreint que la cavale.
centaure et la pite. La foule nuptiale au festin se ruait. Centaure et guerrier ivre, hardi et beau, et la chair héroïque, au reflet des flambeaux, se mêle au poil ardent des fils de la nuée. Rire, tumulte, un cri, l'épouse polluée, que presse un noir poitrail, sous la pourpre en lambeaux, se débat, et le rein sonne au choc des sabots, et la table s'écroule à travers la huée. Alors celui pour qui le plus grand est un nain se lève. Sur son crâne, un mufle léonin se fronce, hérissé de grains d'or. C'est Hercule. Et d'un bout de la salle immense à l'autre bout, dompté par l'œil terrible où la colère bout, le troupeau monstrueux en renâclant recule. Fuite de centaure. Il fuit, ivre de meurtre et de rébellion, vers le mont escarpé qui garde leur retraite. La peur les précipite. Ils sentent la mort prête, et flairent dans la nuit une odeur de lion. Ils franchissent, foulant l'hydre et le stélion, ravin, torrent, alliés, sans que rien les arrête. Et déjà, sur le ciel, se dresse au loin la crête de l'Ossa, de l'Olympe ou du noir Pélion. Parfois, l'un des fuyards de la Farocharde se cabre brusquement, se retourne, regarde, et rejoint d'un seul bond le fraternel bétail, car il a vu la lune éblouissante et pleine, allongée derrière eux, suprême épouvantail, la gigantesque horreur de l'ombre herculéenne.